Quand vous pensez au Vietnam, est-ce que la culture, la nature ou la gastronomie qui vous vient à l'esprit? Bonjour, je suis Adèle Ngọc Anh, conseillère en voyage chez Tropicana Travel, une agence de voyage locale au Vietnam. Certains voyageurs viennent pour la culture et l'histoire, d'autres pour les paysages et la nature. Beaucoup tombent amoureux de la cuisine vietnamienne, fraîche, légère et savoureuse. Le Vietnam offre souvent tout cela dans un seul voyage. Suivez notre chaîne pour avoir plus d'informations sur les voyages en Asie du Sud-Est.